ארץ ישראל שווימט זיך נאר ארויף ווען מען דארף עס אנפאלן, אבער נישט וואס מען אינטערעסירט זיך, יא, דאס איז א זייטיגע זאך, אבער דאך, okay. אבער אין דעם מאמענט זאגט וויינרייך, ווען איך האב באשלאסן צו פארן, האב איך אפגעמאכט ביי זיך אז ווי ווייט מעגליך וועל איך לאזן אינדערהיים אלצדינג וואס איך האב געטראכט וועגן ארץ ישראל, צום גוטן אדער צום שלעכטן. און דא גייט ער אריבער צו זיין קאמענטאר, ער הייבט זיך אן מיט אן אינטערעסאנטער קאמענטאר וועגן תל אביב, וואס לויט זיין מיינונג איז עס זייער זייער מיאוס, און ס'איז נישט קיין סאך צו זאגן וועגן דעם, כאטש ער איז אימפאנירט ווי עס רודערט זיך. אבער ער ענדיגט זיין ערשטע באריכט מיט די פאלגענדע ווערטער. ס'איז אביסל א חידוש. דאס שענסטע, דאס סאמע נייע, נייעסטע וואס אידן האבן געשאפן אין ארץ ישראל ליגט ניט אין די שטעט, נאר אין די קבוצות, דאס הייסט די קיבוצים, וואס דעמאלט האט מען געהאלטן אין, מערסטנס האט מען גענוצט די אלגעמיינע טערמין קבוצות, אבער עס האט זיך געהאלטן דווקא אין ביידן דעמאלט איז ער וועגן קבוצות, ער איז ער אויסן קיבוצים פון פארשידענע מינים. און און אויב מען זאל זיך, אנטשולדיגט, לערנט זיך נישט אזוי גוט, אויב מען זאל זיך פארשטעלן אויף א וויילע אז פון אלע גרויסע אידישע אנשטרענגונגען אין ארץ ישראל וועט גארנישט ארויסקומען, וועלן אבער די קבוצות אויך בלייבן אויף שטענדיג ווי א נייער אויפטו אין דעם גאנצן אין דעם גאנצן סאציאלן לעבן, ניט נאר ביי אידן, ניט נאר פון אידן נאר פון דער גאנצער וועלט. אינטערעסאנט, וויינרייך איז שוין, ער ווייזט זיך שוין ארויס פאר א קריטישער, ער איז נישט קיין גלייבער, יא, עס קען זיין עס וועט אלץ אונטערגיין, אבער פארט מוז מען געבן אכט די קבוצות, די קיבוצים, וואס זיי זענען שוין פאר זיך א גרויסע דערגרייכונג. און שפעטער וועט וויינרייך זיי פארגלייכן מיט מיט דעם מיט דעם דעמאלטיגן ווין, וואס איז בעצם געווען אן אינזל פון סאציאליסטישע אינסטיטוציעס אין א ים, פארשטייט זיך, פון פאשיסטישע עסטרייך. אבער ס'איז אינטערעסאנט וואס ער פארגלייכט דאס עפעס וואס איז זיכער עפעס פון וואס ער האלט שטארק, דער רויטער ווין. גוט. איז וויינרייך קומט אריין אין תל אביב, ער איז נישט אזוי באגייסטערט פון תל אביב, אויך אינטערעסאנט אז וויינרייך האט שוין פריינט דא, און איינער פון זיי איז עפעס א רעדל פירער אין דעם אין הסתדרות. ווער דאס קען זיין ווייס איך נישט, אבער ס'איז אויך אביסעל חידוש וואס וויין, און מ'דארף געדענקען אז גענוג אידן האבן שוין געמאכט עליה, שוין אויסגעוואנדערט קיין ארץ ישראל, אז יעדער איינער האט געהאט פריינט, משפחה, באקאנטע וואס זענען געווען דא, און דאס איז אויך וויכטיג, ווייל ארץ ישראל איז שוין דעמאלט געווען א יש, מ'קען זאגן אז ס'איז נישט גוט, אדער יא גוט, אבער קיין חלום איז נישט געווען, געווען שוין א גרויסע אידישע באפעלקערונג, און פון די 400 עפעס טויזנט זענען א 200 עפעס טויזנט געווען פוילישע אידישע אימיגראנטן. איז וויינרייך האט דארטן נישט נאר א פריינט, נישט נאר עטליכע פריינט אויפן ראנד פון דער געזעלשאפט, ער האט עפעס א באקאנטן אין הסתדרות, און דער באקאנטער מיט אפאר פון זיינע פריינט לאדן וויינרייכן איין אויף אן ארויספאר מיט אן אויטאבוס צו קבוצת אדער קיבוץ דגניה, די ערשטע די ערשטע פון די קבוצות וואס האט דווקא אין 35 געהאלטן אין פייערן זיין 25 יאריגן יובל. וואס זאגט וויינרייך וועגן וועגן דער דאזיגן קיבוץ וועגן אנדערע וואס האט געזען? איצטער ווערט עס טאקע אינטערעסאנט. ער ער איז שטארק אימפאנירט פון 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 ווי עס האט זיך פארבעסערט דארטן די טאג טעגליכע באדינגונגען. ווייל פארשטייט זיך אין די ערשטע 20 יאר פון לעבן דארטן איז געווען זייער שווער, און ס'איז געבליבן שווער, ס'איז געווען זייער ענליך דאכט זיך מיר צו אט דעם לאגער, וואס שייך עסנווארג, וואס שייך ריינקייט, און דערצו האט מען געדארפט ארבעטן א גאנצן טאג, אבער מילא איז מיר נישט, מ'קען זיך אויסשפארן, אבער אז מ'לייענט די באשרייבונגען, קלינגט ווי א גרויסער לאגער וואו מענטשן שלאפן וואו נאר זיי קענען געפינען אן ארט, אייגנטליך נאך ערגער, און מיר האבן שוין פארטיג צו, מילא, וויינרייך גייט ווייטער. איצט דערמאנען זיך די מענטשן פון דגניה און פרעגן, אז איינער פון זייערע פיאנערן פלעגט זאגן די ערשטע יארן, איר וועט זען, מיר וועלן נאך דערלעבן צו עסן אלע טאג פוטער אויף אנבייסן. זיי האבן טאקע זוכה געווען דערצו. די לעצטע יארן זענען געווען גוטע יארן. קיין שום פראגע וועגן פארקויפן זייער פראדוקציע איז ניט געווען, אדרבה, דערלאנגט וואס מער. און פאר זיי גופא איז אויך געבליבן מער צום עסן. זיי האבן שוין אפילו אראנזשירט וועגן אנהייבן אויסצאלן זייערע חובות. ווען אלע בעלי חובות אין דער וועלט וואלטן געהאט אזעלכע קרעדיטארן וואלט געווען צו דערלייגן. די ערד געהערט צום נאציאנאלער פאנד, קרן קיימת. דאס געלט האט מען אויסגעבארגט ביים קרן היסוד, וויינרייך איז תמיד זעהר שארף און זעהר קלוג וועגן פון וואנען עס נעמט זיך די די ווירטשאפטליכע חיונה פון אזעלכע אינסטיטוציעס. ניט די און ניט יענע אינסטיטוציע כאפן ניט פארן גארגל. אבער פונדעסטוועגן, צאלן אדער כאטש אפמאכן וועגן צאלן מוז מען, ווייל עס זענען נאר דא אנדערע געלעגנהייטן וואו צו פארטאן דאס געלט. און אז די געשעפטן דא גייען גוט, מעג מען זיך פארגינען צוצוטרעטן אויסצאלן די חובות אין פארלויף פון וואסערע 40 יאר. טאמער זאל זיך חלילה דאס רעדל א דריי טאן אויף צוריק, וועט די ציוניסטישע ארגאניזאציע געוויס נישט ארויסשטעלן די געביידעס און די טראקטארס אויפן עפנטליכן אויספארקויף. אמת. ווער געדענקט עס נישט? נאכאמאל, אט רעדט ער למשל ווי אלע פאלגן די געשיכטע פון די ציוניסטישע באוועגונג. ווער געדענקט עס נישט פון די ציוניסטישע קאנגרעסן, די שטענדיגע דעבאטן וועגן דעם צי עס איז כדאי פון די נאציאנאלע פאנדן צו שטיצן די קאמוניסטישע עקספערימענטן פון די קבוצות. ס'ווייזט אויס אז אפילו ווירטשאפטליך זענען די קעגנער פון די קבוצות ניט געווען גערעכט. אט רעדט וויינרייך שוין ווי א קיבוצניק, יא, ער רעדט שוין, נישט ער רעדט און דער אנדערער האט די מיינונג, נאר וויינרייך, מען קען זאגן דער וויינרייך דער סאציאליסט רעדט דא לכבוד די קיבוצים קעגן די בירגערליכע ציוניסטן. אגב, היסטאריש גערעדט איז עס נישט אזוי קלאר, עס קען זיין די בירגערליכע ציוניסטן זענען אינגאנצן גערעכט און מען האט געדארפט ווארטן לענגער ביז די קיבוצים זאלן זיך פלאצן, אבער דאס איז אן אנדערע פראגע. אויב מען זאל בארעכענען ווי טייער יעדער אנדער אויפטו אין ארץ ישראל האט אויך געקאסט, ווייס איך גארניט צו די קבוצות וועלן שטיין אויפן ערשטן פלאן, אבער דערפאר האט מען דאך כאטש עפעס אויפגעטאן, עפעס אזוינס וואס איז מענטשליך גרויס און אינסטרוקטיוו. איז עד כאן קען מען זאגן אז וויינרייך איז אימפאנירט פון די קבוצות, נאר ער איז אימפאנירט לאמיר זאגן נישט ציוניסטיש, ער איז אימפאנירט פון א, מען קען זאגן פון א סאציאליסטישע קוקווינקל, און אויך פון קוקווינקל פון א מענטש וואס זארגט זיך זעהר וועגן פרנסה ביי אידן, ווייל ער ער האט לאנג געזעהן, און ספעציעל אין די לעצטע יארן פאר דעם, יארן פונקט פאר דעם, אז אז די אלטע אידישע ווירטשאפט גייט בארג אראפ. די אלטע גייען בארג אראפ זינט די זיבעציגער יארן, נאר ער האט געזעהן אז פון קינדער פון קרעמערס ווערן בעלי מלאכה למשל, איז ער טראכט טיף, נישט טיף אבער אסאך, וועגן דעם ענין וואס וועט וואס וועט זיין מיט אידן עקאנאמיש גערעדט. גוט, לאמיר גיין אביסל ווייטער. אין אייראפע. אין אייראפע, יא. דא קומען מיר צו זייער אן אינטערעסאנטן מאמענט אין דעם רעפארטאזש, וואו וויינרייך שטעלט דעם קיבוץ אוועק אקעגן יידישיסטישע און, לאמיר זאגן, דיאספאריסטישע אונטערנעמונגען, וואס צו וואס ער, פארשטייט זיך, האט סימפאטיעס. לאמיר זען וואס ער וועט זאגן. דא גייט עס אריבער צו עפעס אנדערש. ס'איז נישט סתם אימפאנירט פון ווי זיי האבן עס אויסגעארבעט. ביים ים כנרת ליגן צעווארפן נאך פארשידענע קבוצות, און טייל פון זיי האב איך געזען. ארטיגע מענטשן האבן מיך ארומגעפירט, געוויזן די באלעבאטישקייט, די וואוינונגען, דערציילט ווי שווער יעדע קלייניגקייט איז אנגעקומען. די לעצטע גוטע יארן האט מען זיך אוועקגעשטעלט אויף די פיס. אבער עס איז ביי זיי ניט נאר די צופרידנקייט פון מענטשן וואס האבן אנגעהויבן קליין און זענען דורך שווערע ארבעט אויסגעוואקסן. עס איז אויך ניט נאר דער אידעאל פון לעבן און ארבעטן צוזאמען. דאס וואלט געווען אן עסק פון יעדער קבוצה פאר זיך. דאס וואס עס פארבינדט זיי אלע צוזאמען איז דער אידעאל פון אויפבויען ארץ ישראל. ביי יעדע שטיבל וואס זיי שטעלן אויף, ביי יעדע ברונעם וואס זיי גראבן אויס, האבן זיי ניט נאר פארגרעסערט זייער אייגנס, ניט נאר פארפעסטיגט דעם פונדאמענט פון זייער באלעבאטישקייט, נאר זיי האבן אויך צוגעהאלפן צו פארפעסטיגן דאס אידישע ארץ ישראל. צי וועט ארץ ישראל טאקע ווערן א אידיש לאנד, און צי טאקע מיט זייערע קבוצה מעטאדן, דאס איז שוין נאך אן אנדער פראגע. אבער זיי זענען טיף איבערצייגט אז יא, און דערין שטעקט זייער גרויסער כח און זייער גרויסער גליק. א נייער הינער-שטאל ביי א אידישן פארמער אין ניו דזשערסי איז נאר א הינער-שטאל. ביים אידישן קבוצה'ניק אין דגניה איז דאס גלייכצייטיג א טרעפל צום אויפבוי פון לאנד. צום אויפבוי פון לאנד און פון אידישן פאלק. די בירגערליכע ציוניסטן וואס פלעגן אויף די קאנגרעסן שטורעמען קעגן די גרויסע הוצאות אויף די קבוצות, פלעגן פארגעסן איין זאך, אז וויפיל געלט דארט זאל נישט זיין אינוועסטירט, איז אבער אינוועסטירט נאך אסאך מער ענטוזיאזם. איז אן אינטערעסאנטער ווענדפונקט אין וויינרייך'ס רעפארטאזש, וואו ער הייבט אן צו פארשטיין און אפצושאצן נישט נאר די כח פון זייער סאציאליסטישע אידעאליזם, נאר דווקא דער כח פון זייער ציוניסטישע אידעאליזם, און צו און ער מאכט א פארגלייך וואס וואלט אפשר שטארק אנגעווייטיגט געוויסע פון זיינע לייענער, דווקא דא אין אמעריקע, יא, אז מען לייענט פארווערטס 30 יאר, ווייסט מען וועגן די אידישע.